Tigwire ntchito ya Mulungu ndipo tisatope. Gwire ntchito ya Mulungu ndipo ndisatope. Gwire ntchito ya Mulungu ndipo tisatope. Tigwire ntchito ya Mulungu ndipo tisatope. Gwire ntchito ya Mulungu ndipo ndisatope. Gwire ntchito ya Mulungu ndipo ndisatope. Gwire ntchito ya Mulungu ndipo tisatope. Gwire ntchito ya Mulungu ndipo ndisatope. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 5 October 2023, subtopic kugwira ntchito ndi kukambirana. Mwana Mulungu, loleni kuti tiwerenge Genesis chapter number 30 verse number 25. Mawu otsogolera kunena kuti Labani apangana ndi Yakobo. Verse number 25: Ndipo panali pamene Rakele anabala Yosefe, Yakobo anati kwa Labani, "Undisudzule ine ndinke kwathu ku dziko langa. Undipatse ine akazi anga ndi ana anga, chifukwa cha iwowa ndinakutumikira iwe, ndi ndimuke, chifukwa udziwa iwe ntchito imene ndinakugwirira iwe." Haleluya. 27 Ndipo Labani anati kwa iye, "Ngatitu ndapeza ufulu pamaso pako, ukhale, chifukwa ndazindikira kuti Yehova wandidalitsa ine chifukwa cha iwe." Ndipo iye anati, "Undipangire ine malipiro ako ndipo ndidzakupasa." Kani mandidalitsa bwanji bwana kuchita kumuuza wantchito, "Unene ndidzikupasa ndalama zingati?" Ndiwerenge verse number 31. Ndipo iye anati, "Aha, ndikupatsa iwe bwanji?" Ndipo Yakobo anati, "Usandipatse ine kanthu, ukandichitira ine chotero, ine ndidzadyesanso ndi kusunganso ziweto zako." Haleluya, haleluya. Ndakuti bwanji Yakobo, "Ndidzapita ine lero pakati pa ziweto zonse ndi kusankhasankha mmenemo zoweta zonse zamathothomathotho ndi zamawangamawanga, ndi za nkhosa zonse ndi mbuzi zonse zamawangamawanga ndi zamathothomathotho. Zotero zidzakhala malipiro anga." Tibake tayima pamenepo. Mwana Mulungu, tikukambirana kugwira ntchito ndi kukambirana, subtopic. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti mawu nga mphamvu, mawu adzayimabe. Dzimitengo mudzionadzi zidzagwa, dzimapiri zidzasukunuka, mitsinje inayi idzatha. Believer, dzimabuilding dzinazi zidzagwa ndi kusalazika, koma mawu adzayima. Mawu Mulungu, mwana Mulungu, adali, Alipo, adzakhalanso chomwecho ngakhale mibadwo ikubwerayi. Sakusintha mawu a Mulungu chifukwa cha chikhalidwe chanu. Sakusintha mawu a Mulungu chifukwa cha chilakolako chanu. Sakusintha mawu a Mulungu chifukwa cha mavuto anu. Sakusintha mawu a Mulungu chifukwa cha nkhondo zanu. Mawu a Mulungu ndi mawu, ali momwemobe mpaka na pano. Mmene anzathu amagwiritsira ntchito zaka 200 zapitazo ndi mawu omwewo amene ife tiyenera kuwagwiritsa ntchito. Ndi mawu omwewo amene adzagwiritsidwe ntchito zaka 200 zikubwerazo. Ndipo Mulungu sakusintha kalikonse, sakusintha. Haleluya! Ndiyamika Ambuye chifukwa cha makomenti adzulo, makomenti adzulo, abusa ndi zoona, mawu a Mulungu adzayima, adzayima. Mitundu idzisintha, zipembedzo zidzisintha, mawu a Mulungu adzakhalabe mawu mpaka na kalekale, mpaka na kalekale. Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima pa nkhani ya banjayi. Ndikudziwa kuti ena dzupweteka, ena dzukuwawa, ena opanga chisankho kuti mwina satilankhulanso. Believer, ndi zimene Mulungu anatipatsa kuti tigawe according ndi nyengo imene tili nayo. Ndikudziwa kuti mabanja ambiri adasokonekera. Ndikudziwa kuti mukuchitika nkhanza zambiri mabanjamo, ndikudziwa. Koma mawu sakusinthayi, mawu sakusintha. Kuti akakumenya kwambiri muleke. Ati ukamverako kuti kwawo nkwaufiti muleke. Baibulo ili chete. Ndi mafunso ali ngati amene wabi abusa, ngati mkaziyo ndi mfiti, mkazi wanga adali wadzibagera, mamuna wanga adali wadzibagera, ndi chikadandipha mchilombo. Mawu a Mulungu adzakhalabe chomwecho mpaka na kalekale. Dzulo ndinalangiza kunena kuti according ndi Baibulo, tikamafuna kulowa mbanja tidzisamala. Maso anga wandaona, mwana Mulungu, kuti anthu amene adalekana amazemberananso, amazemberana. Izi, believer, maso anga wandaona ine, ndaona, kumva kundenda mva zambiri pa nkhani imeneyi. Abambowa adakwatira wina, akazawo banja itatha ku khoti, ndi ambaso zemberana, amadzemberana mafoni, mubweretu kuno, anawa ari ari ari, mwanayo kunotu akungolira kumangotchula dzina lanu, ndechonde chonde mafendi mubwere. Bwanji osanati mubwere panopa? Mwana dzingulirabe mpaka na mafendi akufunanji kumapeto kwa mwezi? Ndi chimene chimakhudza kwambiri, amaonana osatsanzika, mkazi kuzemba ndikukaonana kumene kucha. Anawa, anawa mumona pamakhala mamitingi, wina ikulibe uyu takulephera kugona kunoyo pang'ono basi, daddy, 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 daddy. Koma inu aphiri, koma inu aphiri, inu aphiri, zona zona, nobala nokha, zona aphiri, mwana dzilephera kugona. Kodi ndi mwanayi kapena mukulephera kugona ndinu? Akulephera kugona ndi mwanayi kapena ndinu? Zimenezi zikamachitika by and by amazemberana. Maso anga, believer, idzidzi ndaona banja iyi imene yapezedwa igwede gwede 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 chifukwa cha ana. Adayimbirana, bwanjati ndilankhule ndi mwanayo foni. Zimenezi zapangisa mabanja ambiri kugwedera. Ndedzulo timanena, Mulungu akukomereni mtima, akupaseni mamuna, akupaseni mkazi amene mwina ndi wamasiye. Kuti okondedwa wake adatsogola, mudzakhala ndi banja labwino kwambiri. Ndikudziwa inde si onse amene angakhale okhazikika, zimavutozi zilipo chifukwa cha Satana, koma better better mutakumana ndi amene mkazi amene mamuna ake adamwalira, mamuna amene mkazi ake adamwalira. Mukangokwatirana mumatonthozana, mumatonthozana, mumatonthozana. Alipo ena ndithu akukhala mwamtendere, adakwatirana, mwina uyo wake sadamwalire, mwina zifukwa zachigololo zidachitika mbuyomo, akukhala bwinobwino koma sadachulukire. Mabanja ambiri amene adangolekanawa, amene anena kuti kuja ndachokako ndidzikonda iwe lero, ngochepa. Koma 90 chakuti percent anthu amene adalekana amazemberana. Sindikunena onse, aa, banja lanulo zikomo kuti dziyenda. Ndikunena ena amazemberana, amapangana teti kakumane trading yakuti, amazemberana mu dzina la ana, ndikukaonana, ndikukaonana komweko, amakaonanso ndi make okaona nyanja pamwambi, amati adakaonanso ndi mvu zomwe. Agona kumeneko masiku 3, awupita akaona ana. Funso nkumari, amagona malorani? Zinazi pauchitika phada. Haleluya! Atabusa mwatsanzikako, koma mukubayabe, mukubayabe. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Tinanena dzulo, mkazi aliyense wachiwiri, kaya kuti wang'ono, amasokoneza banja la eni. Ndipo mverani, mukuchita chigololo ni mamuna wa mwini, tulukaniponi, tulukaniponi. Mwana wanga nandidalitsa dzulo, "Daddy, ndidachokapo." Ambuye akudalitsa. Haleluya! Alekereni anzanu, afuna khale thupi limodzi. Bwanji mukuwapangitsa kuti aombane, huh? Asireni banja lawo. Akazi achiwiri, tulukaniponi, asireni anzanu anjoye, agwirizane. Mwabweresa chisokonezo, mwabweresa mgwedemgwede, mwapangisa kuti anthu achasagwirizane ndinuyo. Chokaniponi, Mulungu akupaseni wanuwanu. Mupanga chigololo, kada kuperekerani ndalama, kada kuperekerani ng'ombe, haya, koma ndi banja aa, chigololo ndi mamuna wa mwini. Oh, haleluya! Mulungu audalitseni inu amene mabala akupweteka kwambiri chifukwa cha muvi umene wabaya masiku awa. Ndikupemphera kuti Ambuye apoletse mabala amenewo. Tangopemphani chithandizo. Kukhumudwa, kunyanyala, abusa amenewa, abusa amenewa, aa, inu tangopitani kwa Yawe. Nditani? Mulungu anu amakukondani. Mulungu amene ngokonda ana ake, Mulungu amene ngokhululuka, Mulungu amene mukapepesa amamva, Mulungu amene mukalapa akukhululukirani. Tamverani, tikanena kulapa nkuchisiya chinthucho. Bwanji tilowe mu topic ya lero? Haleluya! Kugwira ntchito ndi kukambirana. Apa pali zinthu ziwiri apa. Ntchito, Yakobo mzibambo okangalika, Yakobo mzibambo ojijilika, Yakobo mzibambo ogwira ntchito. Yakobo sadalita mbwali. Kudziko kuno kuli adzibambo ena atambwali, safuna kugwira ntchito koma amafuna kudya. Yakobo tikumuona pambwa hadi kwambiri m'baleyi. Ndi azibambo angati amene amangokhala tambalale? Azibambo angati amene sarakataka? Njala, njala, mkazi kumangogona ni njala, ana kumangolira, kumanguza, "Madamu, taapemphani kwa aneba kuufa." Kumene kupita kapempha kwa aneba kuufa, ufa wapezeka chifukwa cha mzibambo zako. Bwanji sikuchichirika? Bwanji sikugwira ntchito? Achuluka ku dziko langa atambwali. Dzuwa ikamatuluka, Mulungu amapereka mpata, amapereka danga kwa aliyense kuti athamange thamange, apeze chakudya cha mkazi wake, cha ana ake, apange tsogolo, school fees ya ana, apange tsogolo. Bwanji umangokhala tambalale? Ndimafuna ndinene, amama, mukamalowanso mbanja, nthawi yanu ya courtship, nthawi ya chibwenzija, kumamfunsa mkuluyu, "Madala, mumagwira ntchito yanji?" Mfunseni, "Mumagwira ntchito yanji kuti mupeze chakudya, mimbanu kuti dzikhuta? Mumagwira ntchito yanji?" Afotokoze chimene amachita. Ndamukadzamva ti, "Ah, ya, Mulungu amatiyendera, ya, Mulungu amatiyendera," zoti, "Ah, tambwali ushu, uyu ndi tambwali ushu." Pene ntchito zilili ku dziko kuno, sungagwireko imodzi, olo ikhale yopalasa njinga yakapasa, kaikhale yokuswa miyala, kaudzumba njerwa, ka ina iliyonse, ka bizinesi kalikonse, afotokoze kuti imapezeka bwanji ndalama pa iyeyi. Osati, "Ah, pali anti South Africa ku amati amatitumiza anthu anje pamukulu, nthawi ina 80,000, nthawi ina amati pasa 10,000, nde undikwatireni kudalira anti yako adzitumiza pamukulu 80,000, 9000, tidzidya iwe ndi ine, kuvala yomweyo, mchere yomweyo, cooking oil yomweyo, sopo yomweyo. Ah, ah, Mulungu atiyendera." Ndimafuna ndilemekeze Mulungu chifukwa cha azibambo inu amene ndikunena pano mwapita kalekale ku ntchito. Ena ndinena pano muli ntchito m'bomamu, ena mukugwira ntchito m'mabungwe, ena maganyu osiyanasiyana, kanjotema mzimbe ku kampani ya shuga, ntchito kupeza chakudya, kamuphunzisa, kaya ndinu nesi, kaya ndinu dalaivala, kaya ndinu ashapa oyenda pa njinga za moto, ntchito bolani ikubweresereni kangachepe, eh? Kuti kupali ena odzimva onyada, "Hayi, ineyo ndikamagwira ntchito imene ine ndimanena nthawi zonse, mukamati ine ndikamagwira ntchito imene, iniyo ndinu ndani kwenikweni?" Banja ikusafala, anthu asowa chakudya, mzibambo ali pamenepo tondoviro. Mudzigwira ntchito, kugwira ntchito, kukangalika, kuyilimbikira ntchito. Believer, ntchito imene muli nayo akupasani ndi yawe. Muli bwanji aphunzitsi nonse? Ntchito imeneyo Mulungu avomereza inuyo. Inuyo ndi amene mwaphunzitsa dziko langa kuti kudziko kuti kukhale maprofesa. Mwaphunzitsa ndinu aziphunzitsi. Apresident ali mdziko munowa achokera kwa inu aziphunzitsi. Nduna za dziko langa la Malawi lachokera kwa inu aziphunzitsi. Ma MP wa, madokotalawa achokera kwa inu aziphunzitsi. Ambuye adzikudalisani kwambiri. Mugwira ntchito, mukuumba tsogolo la ana. Mwana wina ndina pano mwina ali kunja kwa dziko, koma kuti apite kunjako zidatengera ku sukulu. Aphunzitsi mumayigwira, pitirizani kukangalika. Osamakondanso kujombajomba iya, osamapitanso kuntchito otaledzera iya. Mulemekeze headmaster, a deputy ali kumeneko, kumayigwira ntchito modzipereka. Osamakonda kuthawa apeya tambwali, tamalemba ma lesson plan, kumadziwa chimene ukuphunzitsa. Mundimvaka? Haleluya! Ndiye ndini madokta, tamayiwekani, tamagwirani ntchito, osapita koti aledzera. Akhoza kumbaya wina Jackson mutu, malo mombaya mmarako ntchafumu, kudzambaya mutu pa magazi fa mpaka na ubongo tubwanja, tambaya mutu, amabayana mutu. Ambuye atithandize kugwira ntchito, kugwira ntchito, tidzigwira ntchito, tidzikangalika zibambo. Joseph, I mean Yakobo akutipasa chitsanzo chabwino. Yakobo aumwitanitsa Labani. Bwana Labani atabereka Joseph, akuti, "Pano basi, patse mkazi ndi ananga, mfandi uyambe wakunyumba, mfandi uyambe, mfandi bwerere, pandipite kwa dadi kwathu, patse ntchito ndayigwira, ndakangalika, ndayesesa, ndajijilika, sine tambwaliya, ndipo chimene ndinkagwirira ntchitocho ndachimaliza." Ndagwira ntchito chifukwa cha ana ako awiri, kukangalika usiku ndi usana. Pano ndamaliza zonse. Pano Rakelo abala, Jakobo nduyo, ndipite. Ndiye Labani aonena kuti, "Ngati ndingapeze ufulu pamaso pako, chonde tikambirane." Believer, tonena kuti kugwira ntchito ndi kukambirana. Ngati ndingapeze ufulu, tikambirane. Yakobo, tamvera, iwe utangobwera pano zinthu zanga sizili chimodzimodzi. Udadzipeza mbuzi zowerengeka, udadzipeza nkhosa zowerengeka, koma utayamba kugwira ntchito kusamala zoweta zanga, lero zachuluka, zilipo zambirimbiri. And ndikudziwa ine Mulungu andidalisa chifukwa cha iwe, Yakobo. Mbuzi zanga zochuluka chifukwa cha iwe, Yakobo. Nkhosa zanga zambirimbiri chifukwa cha iwe, Yakobo. Nyama zakutchire sakutha kugwira, kukhadzula zoweta. Iweyo, Yakobo, umazisamala bwino kwambiri. Chonde, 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 upitilisebe kuweka, usapite, Yakobo. Ungangopita, chuma changa chisokonekera. Ndiye Yakobo akuti, "Tipangane, malipiro anga akhala cha udzindipasa bwa iwe? Iwe, tipangane." Chifukwa Labani amadziwa ndithu kuti kuchoka kwa Yakobo ndikusokonekera kwa chuma. Ndimafuna ndinene kwa anzathu amene Mulungu adakudalitsani, amene mumalemba ena ntchito, mudzilemba Ayuda. Ndibwereze pamenepo: mudzilemba believer ntchito. Mufuna wina otadzikugwirirani mnyumba mwanu, sakasakani mzimayi amene amapemphera, kuti akamakolopa mnyumba mwanu Mulungu adzikhala naye. Mufuna kumunda kwanu mulembekwa ntchito, mudzilemba anthu opemphera. Kutako mukamalemba anthu ntchito uku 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 akukoka chamba, believer, Mulungu amachoka pa ntchitoyo. Tamalembani anthu opemphera. Kumunda kwanu adzilima anthu opemphera. Pa nyumba panu amene adziweta zoweta zanu, mudzilemba anthu opemphera. Ntchito iliyonse imene mukumulemba wina, mfunseni kaye kuti, "Umakhulupirira chani?" Ku interview yanu mudzifunsa mafunso amenewo. Kumkwedzengani funso imene, "Umakhulupirira cha?" Oh, haleluya! Ndi mudzamva wina adzayankha, "Ani makhulupirira bambo anga." Dzona uyo samulembe busu. Mfunsa wina, "Umakhulupirira cha?" "Aine ndimakhulupirira kwambiri mkazi wanga, ndimakhulupirira kwambiri." Funso imene kunkaku zimenezo zokhudzana ndi banja imene, Amayi, mumakhulupirira cha? Mumakhulupirira cha? "Ndimakhulupirira kwambiri, ndimakhulupirira kwambiri Mulungu mbona." Ah. Nzira basi, tidzakuyitanani, isiya namba foni. Akangopita muzi basi, pitani, sitidzaona naso. Muyuda ukamulemba ntchito amachulukisa zinthu zako. Muyuda ukamulemba ntchito zinthu zako zimatetezeka. Muyuda ukamulemba ntchito samasolola, samaba. Ukalemba believer sumakayika. Ndikulankhula ndi wina, adalemba ena ntchito, zinthu zawo zikumachepa, malo moti zichuluke ziuchepa, akusolola. Adamulemba wina utadzaphikira, akamachoka daily amabera mpunga, akumabera cooking oil, akumabera nyemba, akumasolola zakukichini. Malo moti zizitha 7 days, zikudabwisa, masiku 17 zonse zatha. Why? Abayindani? Adalemba Mfilisiti, Muyebusi, mbava, mbava. Anthu amene mukuwalemba ntchito ngorani? Ndimati ndilize khwerere kwa mabwana ma NGOs: lembani ntchito anthu opemphera, amachulukisa zinthu. Lembani ntchito anthu opa Jehova, amachulukisa zinthu. Ena mukwalemba anja atambwali, mbava, adzakusololerani, adzakuberani. Ndikunena ndi mabwana ambiri akulira, mbale zawo sizikupezeka, ma food warmer awo sakupezeka. Pamene adayikapo ndalama paja mangopeza ma shortage. Zotsatira zake, amene mwamulembayi, believer, tamvera, mwalemba Mfilisiti, mwamuyika mu shopu, amangodya, kumangotenga zinthu kutumiza kwawo, by and by shopu yanu ikutsika. Amene mwamulembayi si Muyuda, si Muyuda. Lembani anthu opa Mulungu kuti zinthu zanu zichuluke. Kugwira ntchito ndi kukambirana. Ndi Labani akuti, "Ndidzikupasa bwanjiwe? Ufuna upite kwanu? Mwina mwina tikambene. Ndidzikupasa bwanji?" Mukutha kumva bwana kuno kumfunsa, "Ndidzikupasa bwanji?" Ndi Yakobo anena kuti, "Ndipita pa nkhosa zako ndi mbuzi zako, kaya ndi ng'ombe zako, kaoneko zonse za mathotho mathotho, zonse za mawanga mawanga, zonsezo zikhale zanga. Suti tipasane cash, mwezi ungatha auna nditha undilipira. Malipiro anga zichitika pa nkhosa zamawanga mawanga. Kuyambira pano zizikhala zanga, zamathotho mathotho zikangosana zizikhala zanga, za white zonse, zakuda zonse, zofira zonse, za mtundu umodzi zonse ndi zako. Tikati tichajane siziyenda. Ukati ayi, ndiupita, ndiupita." Mukutha kuona kuti wogwira ntchito ali ndi ufulu. Kumfunsako wogwira ntchito, "Ufuna ndidzikulipira bwanji?" Chifukwa pena panthu akugwira ntchito koma akudandaula salary. Wamkulu mukumpasa, wamkulu 3000 rand imene ali ndi ana, ana ali ndi ana ku Malawi, ana ena ali ku secondary, ena funa apite ku college, koma pamwezi mukumpasa 3000 rand. Ana ake aphunzira yomweyi, adye yomweyo, alipire rent? Ana ake aphunzira? Malemba unena kuti Yakobo achita nena yekha, "Ufuna ndigwire ntchito? Malipiro anga ndi awo." Oh, haleluya! Nkadakonda ine mboma muzikadakhala choncho, kuwafunsa manesiwa, "Ntchito yakoyi kuti udzigwira bwino, salary yako ikhale bwa?" Nkuwafunsa aziphunzisiwa anene. Koma zimene tikuwapasadzi finchenji ichi, ikamafika date 9 imakhala salary yonse yatha. Kwinaku anthu amapitiriza ngongole, salary yachepa, zinthu zadula. Tidzifunsana ngati mene amachitira ma builder. "Nyumba yanu ndi iyi?" "Okay, kuti ndiyimange nyumba imene ndiyimalize mundipasa ma thousand akuti." Osati mwini wake nyumba nakuti, "Ah, nyumba yanga ndi iyi, ndiyifuna ya mansion yoteremu, ndiye uyimalize imeneyi, ndalama zake ndikupasa 500,000." Samapanga choncho, koma womangayo, builder yo, ndi amene amanena kuti, "Nyumba imeneyi ndiyimalize yonse mundipasa 4 million." Osati mwini nyumba nakuti, "Undimangire ndikupasa 1 million." Ayi, kupangana musadayambe kugwira ntchito. Kureku dzina zikusongonekerazi, anthu poyamba kugwira ntchito sadapangane. Banja agwira, tagwirani, tagwirani. Ena mukugwira ntchito ndi abale anu, ndichenjeze pano, mupangane letu kuti mwezi ukamatha mudzindipasa bwa, osati kuti abasi agwa mbale ndiwo, tidzaona kusogoloko, mudzalumana, mudzakangana. Mupangane letu. Yakobo sakufuna zokangana. Ah, tamvera, undipase mbuzi zonse za matoto matoto zanga. Mudzipangana. Akulembana mushopu, panganani malipiro, pakutha kwa mwezi mudzindipasa ndalama zakuti. Nena zimene ukufunazo, zikalephereka pita kagwire kwina. Tidzipangana letu before kuyamba kuweka. Ngati anthu pa ntchito akulumana, abwana ndi antchito akulumana, ena ndi abale awo, adalemba mwana wa amkulo wawo, mwana wa chemwali wawo, "Tabwera, tabwera, mudzindipasa bwanji ndalama zake?" "Ah, usadandole, ah, ndikukonzera bwino." Mukudziwa zimene munkonzera bwino kwa iye si zabwino, pa iye si zabwino. Iwenso ogwira ntchito akakupasa mpata kuti, "Ah, mudziwa ndinu," zoti mudziwa ndinu zinso iyayi. Kumeneko sikukambirana ya amudziwa ndinu mene mungapangireko. Ndiye iye apanga wamba sudandaula bwanji? Sudanene poyamba bwanji? Simudakambirane poyamba? Yakobo akuti ayi, mbuzi za mawanga mawanga, nkhosa za mawanga mawanga zanga. Kupangana before kugwira ntchito. Apa sindapamalize mawu, amundilondole. Atate, mdzina la Yesu, lolani tikhale ife okangalika ndi ogwira ntchito, and before kugwira ntchito tidzipangana letu malipiro, kuopa mawa kulumana. Mdzina la Yesu era mtima tiyankhe kuti amen and amen.